Peb nyob rau toj siab ces peb tsis muaj kev tsheb loj na, ces peb kwv tshuaj loj na. Lub hoob xis na, lub hoob xis 12 na. Peb kwv puag Moos Eb los na, peb kwv tau yim hnub los tsis tau nto ib tag hli ntag, yim hnub nkaus. Cov no peb cov yij thiab cov yij dab laug huv na, hnub no peb kwv tshuaj los, lub neej nyob toj toj siab. Tus twg puas pom na, nyob lub neej toj toj siab ces zoo li no xwb na, tsis muaj kev tsheb na. So lauj, so lauj. Hnyav tiag tiag li na, lub no tsis yooj yim kiag na. Tus no tus yij tiag. Hnyav tiag tiag li. Peb kwv puag nram Moos Eb los, kwv tau yim hnub no nkaus lawm. Ntoo. Muab nywm kiag ob daim no rau ces muab daim no ntsia kiag rau daim pua hauv xwb. Tus ntsia ntev, lab ntsia cov ntsia hlau kom xa hauv tod kom ntau ib sab no plaub tug. Yeej tsis khoom thij npaum li uas ntsia nywm kiag xwb os. Li koj kuj laib mas. Tsuag tsuag na, sawv daws rov qab npaj dua action. Tuav thaij kuv pab ib pliag soj. Li ntawd tiag. Peb kwv tshuaj, kwv puag nram Moos Eb los lawm. Sab tshaj plaws. Nyob toj siab txom nyem no mas kwv mas ib lub tshuaj noj, yuav ib lub tshuaj los tag nrho kwv tij sawv daws mus kwv xwb. Nej puas pom? Pw pw pw, mus kwv kwv tsaus ntuj ces pw, tag kis rov qab kwv toj xwb. Sab dhau. Muab thaij rau nej cov nyob hauv nroog saib, nej ho vam meej lawm nej ho pab xauj tej tsheb loj tuaj rau peb lawm, kom peb ua txom nyem heev. Sab dhau. Heev tshaj plaws. Hlua nrwg tag peb kwv tau yim hnub nkaus. Kwv los hnyav dhau sab dhau ces tso ntawm Nplog tej tsev, lwm hnub rov qab tuaj. Noj tas ib tug npua tsib cos los lawm tiam sis mas kuj kwv tsis tiav. Hnyav kawg. Kuv thaij peb lub zos nej saib, peb lub zos ces nyob txom nyem no, nej yog ob tug poj niam puag pem ub no kwv lub qhov cos. Ob tug pem no ces kwv tau plaub hnub nkaus. Thauj los ib ntus kev thiab. Ob yuav rov qab xab toj, kuv suav peb cov neeg kwv ob, plaub, rau, xya leej nkaus na, xya leej thiaj kwv laib na. Tsis yooj yim kiag, peb nyob zos toj toj siab zoo no xwb, roob hav khuab luaj zoo no txom nyem. Tiag li, kev phem npaum no, kev me me thiab xwb mas poob qab ke rau qaum kev kawg. Npias peb kuj haus tag ntau thiab os, tsis nco xam lawm na. Tsis peb tua tus ob noj los los hnub no los txog tsev. Tsuas paub hais tias muaj tej lub sij hawm ces peb los pw Nplog tej tsev liaj no no tsis muaj pam vov los li lawm. Tej lub sij hawm ces peb los txog tej Nplog tsev ces peb tau pw Nplog cov tsev. Heev tiag tiag. Hlua ces nrwg tag zoo li no xwb mas thaum tso ces hlua nruj nrwb nrees xwb no mos. Hmoob toj siab nyob zoo li no lawm. Leej twg nyob nram nroog ces thov pab nyem lub tswb thiab kuj like kuj share nawb. Peb toj siab no tus twg nyiam tua dais kauv npua teb tseem tshuav coob, kuv coj nej mus tua. No mas cov xov tooj uas twb twb nyiaj xwb na. Muaj dais kauv npua teb coob kawg no xws li muaj tej nyob rau lub laj saum no kiag na, qhov pos huab qhov kawg nkaus no ces muaj neev tsiaj loj xwb na. Yog tus twg toob kas ces tuaj mus tua laib na. Lub tswb no tsis tau los nag tsis tau tawm thiab, tab has lub 6 hla 7 hli ntuj mas neev dais thiab neev npua twm coob kawg no. Xeem tau lawm. Thaum kwv ces cov hlua nruj npaum no yeej tsis pom li, tab sis mas thaum nqa ntawd mas ci yooj yim kiag thiab. Los txog ntua peb tsev lauj. Txog ntua tsev lauj. Heev tiag tiag li lauj. Tab txij xuaj ne. Peb cov nyob zos toj toj siab nawb, heev tiag tiag nawb. Txog ntua, o yog, ntoo los txog ntua tsev ntoo dam daws. Heev tiag tiag. Tsis ua cas, tsis ua cas. Ntoo dam xwb tsis yog tshuab tsis ua cas na. Lub tsheb thaim no puag ta peb nyuam qhuav cab los txog ntua thiab na. Tsheb thaim los muaj lawm, tshuab los muaj lawm ces tsis txhawj li lauj. No ces yooj yim heev lauj. Ces ua kiag lub txhab rau qhov no thiab. Tej zaum tag kis yuav muab qhov no ncaws coj los ua lub tshuab qhov tsev tshuab no na.